My country people, hey, e don happen again, e don set again o. You know, when you are trying to hide something, social media will help you to expose it. My country people, una anyway, good morning, good afternoon, good evening, depends of the location you see my video from, guys. My name remain Queen Lati TV. Guys, if it's your first time of seeing my video, guys, please subscribe to Queen Lati One YouTube, and this is my page, Queen Lati TV. Guys, no be small thing o. Una know say early this morning, Yul Edochie come out to apologize to his wife, May. My people, no be small something o. Yul Edochie and Judy Edochie, my people, their secret don leak out o. Their secret don open like fowl nyash, my people. No be small thing. Una know say the apology wey Yul Edochie render for his wife this morning, my people, e shock everybody. Una know say this thing, Cutie Juice first talk this thing. We know say people no dey too dey believe Cutie Gist. Una know say because e never too big like that Gist Lover, na im make am. But now, my people, Gist Lover don carry another news wey shock internet come out this evening, my people. No be small thing o. Gist Lover say this apology wey Yul tender to May today, say na fake apology o. Say Yul Edochie have his own plan. He said that Yul Edochie want to use this strategy so that people will be blaming May, saying, "You have tried, you have apologized, and you refuse to forgive Yul." And then Yul will be using this strategy for many people, telling people that, "I have apologized to my wife, my wife refused to forgive me. That is why I bring Judy in." My people, una know say May Edochie first write one write-up yesterday, say wetin her eyes see, say e shock am. Who know wetin that lady dey pass through? Who know wetin that lady see? So now, Gist Lover come make us to understand say Yul Edochie want to drive May Edochie out so that him can bring Judy in, my people. Una know say Judy Austin now don get second belle. Hey, God o. Una know say, my people, this Yul, the secret of good 10 years don expose. Una know say no be today, no be Yul Edochie start to dey friend Judy, my people. For good 10 years, this man have been dating Judy Austin. My people, this is not good. This is not fair. Now, dem dey talk of, which is the son, the Yul Edochie young son, which is Judy's son. They are talking about that he should go and do DNA. That one, as for that, that one is still in one side. Now, wetin the koko wey Gist Lover carry come out be say, these things wey Yul Edochie dey do, he know wetin he dey do. Na there Uche Maduagwu come still come out to dey drag Yul Edochie, say Yul Edochie, make if him dey mention, which is polygamist, he should not mention her sister's name o, because it's not by force to marry. That Yul Edochie cannot force May into polygamous family, my people. No be small thing o. Na there, you know say e get day wey be say monkey go go market, e no go come back. Na there, na im Yul Edochie dey so. And Yul Edochie wan use style take drive May out of this their mansion wey be say they build together when they were young, my people. How Yul Edochie wan take do this? You wan carry your wife come in inside the mansion. My people, no be small thing o. My people, na there, which is Doris Ogala, the colleague, still come out o. Come out for Yul Edochie, my people. Make I read the write-up wey Doris Ogala leave for Yul Edochie. No be small thing. Na big battle, na war, na e dey social media so. What an entertainment. Can you please allow your wife May some peaceful moment without trying to chase clout always with the situation? I am in same situation with your wife, so I understand perfectly well what she is going through. Kindly enjoy the new bone of your bone and flesh of your flesh. Ha ha, wear your shame. Kai, men will disgrace you sha." My people, na Doris Ogala give that to Yul Edochie, my people. No be small thing o. Una see the whole tori, the whole tori now don yakpa. And this Judy Austin, una know say im now, na she dey do this thing now. Later, everybody go come hate Yul, say Yul na devil. Una see wetin this woman dey do, which is Judy Austin, dey cook Yul Edochie, dey make sure say Yul Edochie drive his first wife out so that him will come inside the mansion. My people, no be small thing. How una look this matter? Now say make I carry this ogbonge news come knack my fans. Na wetin dey happen for internet na we dey knack for here, my people. Abeg, make una share this video, make una like, make una follow my page, subscribe to my YouTube channel, guys. Thank you so much, guys. See you for the next video, guys. Bye bye.